Otino Voigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo wate mixer iyo wochoganya chirangi wikabunuragani wochoganire erangijiga aseduke ya Uhuru Superstores na wokwege namuna ekale aho watagete ni gukwaya nyora gwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi Voigo elekenga enyumba yao use asomanyete use chire biasara njibwa tokorekana okuya na Ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangane duka ya Safaricom Voigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eywere angane bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Mwancho murgaria chinsa inye chia butokire chia bono botuko kokwarigania senchira bena semesa yekionga chinsa inye asobutko bega bwi 15 na kabero motinyo gatatu umwako yega bwichiri bubere meronge bere na isano nchenkoro kwa Clinton Ndigi Wilson Makori na rogo jikonkonya kurwa sense moyo munu be manyere ko kumanya Ayonsi aenekiwe ase litukerige karanso ike obena intwe korobono oika omwerio na bade mese kionga chinsa inye ni gotogo chaka kurwa ase ekenyoro kiaria moni ekegotoka ase bunge yake tutu Masabe County ya Nyamira hase mo County Commissioner bwe County yo Erastus Mbui anyariko bagako gokerege tambukiro gyo kwagacho kiabisienya yo mugambi ase chinse mecho egento bona atebire niko kirache kobekemero biro yo kubwatoka obokoreri ase nchirerengi yago cha 7 na inchi na bogo korentango obokoreri bwa serikali go cha 7 na inchi boigo nigo mujumbe bwenseme yo mheshimiwa Clive Mbanegi sairo anyariko bakago ikirana somo igoyo asa tebire bono kubwatira no kuya igati yabagambi na boigo abanainchi na ukuracha korenta omorembe na koenekia obotoreru keremero beri ya botambege ndata sigati abanainchi munago tumanyo muri kito Daniel Ontiri Erastus Mbui we county ya Nyamira nige magoroba ya lero ara okuigorwa kwa bisi yo mugambi asesa blockation ya Riamoni umuyaga boigo ikerenwa no moske Clive Mbanegi sairo mubunge wensemeyo amo nababwatani bande iyo yagachwa boikerenwa asenchira yekerero nekegancha kya NGCDF ukwana chinga kecho Mbui nigamenta buna ekigange chikokonya asokoleto bokoreri we serikali ange nabomenyi boigo oralie segi yokurwania amarua tanchiri. Kwa kweli nataka kumpongeza kwa sababu mimi najua ofisi ngapi 7 zile zimejengwa mpaka saa hii. Hizo ofisi ni za nani? Si ni zenu? Mnaenda kuhudumiwa pale. Nimeona hata ka ofisi ya SHA iko hapo, ukienda unaandikishwa. Ndio akitaka kuja fanyia kazi hapo, ako na ka ofisi yake na maendeleo inasonga. Nafikiri mlifanya maamuzi ambayo hamjitii.
Ama mnajuta? Mnajuta? Asense mwende omosike gisairo nigenekeria bamenyi bensemeyo bunanachi kobaikiraniria chira balirete chinga kyaringe koligikiro gekyo kyobubunge osegeta boigo igoro yechisemi toira abana baito bonsipi chisukuru. Ebirasi tutaendelea kutengeneza madarasa. Chinyomba chobo chenu tutatengeneza. Ntori korosa mpaka bagetutu banyorire keribaga neti kyaborete emyaka yonsi. Asense mwende nigagikiria abarayigete abo bakoraria chinkuma cy'uburimo igoro yokonganya kwaye gochasekerego kigoro hasuburai otebayo namangana aringete komosarari elieta nanyora ng'abanda bagonchukana na ng'anto igwana nete na gisairo bona era 27 nobo gabana kogenda no abori no borimo ekerogo ndaga niko genda ninu murantebi nande ndoche muna bona igamogo ntebi tano tena tali boigo oyo korigie kerogo bra no bojumbe tiganera abaretere chumbi munyakomena lakini amanya 27 igonko mutineranse kara aboke tinkomanya obumo bomugusi negatiare boiga kwandira no kunguseramo elio koleto bokorerio buya omugusi we walk together totata aletiamo otoko bagananu twanya gwakerunse twanya kuunererwa bona igo twabwateranete amo omwana itokoro kumunari kurugesima ekerori bagari atogete ari help CEO otwatare tamo mpaka kaegwe kirogo kiri. Na ningependa kushukuru wajumbe wote wa Gusii tulivuta pamoja toko gendera igo na litoranyore kiritoka nirikonyora asomo igoiga abo watani abange nigo barorekana kogokero bokoreri bumosike gisairo korenganigwa no borai bwaeta nkoroboteregeta seni kyagatembe kurega se county ya Nyamira ilitrane ngorko Daniel Untiri. Toskabosio mwanchumo rigereria nikobono mwakilishi wa basubati ase kaunti ya Nyamira Mheshimiwa Jerusha Momanyi anyariko bakago kwandro koganyo gokororo kwa baraya bachora ase kaunti yogo chamo kubwatira na bunenjire moyo chakwane kyangu ikirani barobo korri na boiga amagendro ochi asabana inchi nigaringe ko yakwana iga ase kenyoro ekemo kyaria nyaemo igutoka ase wodi ese bunge ya burabu kiraringe kwene kya okoigorwa no gochakwa bene kwigesime kya berege kure mwase chinsemecho inse yeke gancha kirikyangaf ase boiga anyariko bakago kwandra haba usaka kwandra kwanda bananchi kurase chinsemecho gwesokya na korenda amagendra iga bagenda te kwene keriwa iriachiko bakonya barabo kwegendra yabuna gotumanyo murikito Polycarp Okara nime yekenyore keiga kiaria nyaemo ekyugi gutokemeye wadi iga yesise bunge iga ya burabu ya kaunti ya Nyamira ekyasa matuka magega kyagendere ko bagegotigwa magega kubwatekanamo no kombiwa mono asokoro kwa mache obolendi egati ya magenderande. So from my office I have come today to launch what that spring ekorokulia nyaemo na takubaronchelia mati linda mati aliabo abamasab obemoko yatumeka igoba omusasoko munene magega yabamenyi abaigari tukoria rero kunyaraka baba gochakirwa bene amacha yobora kunyaraka baba gotumeka oruberio ochakiwamo no mwakilishi wa basubati korwa se county Nyamira omusubati Jerusha Momanyi kokwanekereke iga Momanyi nigagendere ko bagakurira ng'ainse ye ekiganja gya Ngav na kunyaraka bagakora emirimo yawe ikiranira kunyaraka bagakubaikiraniria amagendera abantu abange egati abo kubakonya abana unabona abe skuru yega ya Rianyaemo abo baratukunyaraka bakonyoro mwesa sokonyora amache naboigo obolendi bwisaine negeti bono giakamukire kurugesa amacha yabe kubiya agaswa asabwenete kogenda abalimu na bayibuli bare rero mbatate negeti kyaba muna baligere iri korwa tigwikibere cyaetire yakamukire biya and they will be so happy korora abana babo bagochiesere geti keribiya igoboigo Jerusha gendere ko bagagusheme biara nanene abaraikora se county ya Nyamira bali bagendere ko bakungusanana yentaganire gocha mu bunenchire yemo ere imuke county ya Nyamira igoro kemagenderero asatebire nereri chibulise nirirakonye county ya Nyamira igonko nyoro turasare nene emyake yetigare tebire ne nusu still na asara twarorire kurmayaga na asara still to endere korora asara lakini twara komo sorra bono iga tigabanje bairane ne baikaransamo
county area itagenda mutwe kiagera na magendero tutagite ya 2027 ninde tayari gocha kaboro kimne meremo yare gokoru magega ikiagera sabangina bairwe meremo bakorire meremo buja no muroberio abange banyarako bakogokera kurwa sinsemechiga na kuria eire gutunyarako bakomo koboko yerusha usyo wechukura chirobeire cyo mwaka 2022 ambiyamo nasamana ngo akora sekenyoro gito asogo toema ihwira konye no eno motako uri otari kwenyara nere mete nene boye andi na site yakomende agosesenie ayali motwe na sabe moretindira onyore tubanyanyamo kusisogaso all ebatagete obe gabata otoga kabise ebito bikwete nyamira eginko reporter getaseni kya wanchete kya gatembe kurugaiga hase jinsemechiga chalia nyemo ime ya ewadi ya esise bunga ya Borabu county Nyamira inchego nguru kwa Polycarp okara Kria semiroberio yo ya mwakilishi wa baba sabatu mheshimiwa Jerusha Momanyi ni goba iganya arako baga kurwese geto ochi sabana inchi kwenekya bunankube kabaromokya bukubwate sebyombe ao bugo siria chisege chegenka echikorengane chinkwana cha tebina cha bere chigo turubania omorembe hase chinka ao na bugo kwenekya kore ni maiga okubwate na kwegati yabana inchi kwegenderia sabana tebirunde bwensi orachi kubwatu bose kube kwa byara aso kwenekya chisege cyo chegenka ni gara chikomokerwa getambekere gitindikeri chikomori kitofat gad Gisemba na robotiro senchira yoboikiran Omo wakireshi bwabangina imeye kaunti ya Nyamira Omusike Jerusha Momanyi nigo agendereria kogikeria ebikorwa byekisegi kyegenka abwase abande bakunererwa na kubwatuka obosemya bwaye buna nari tayare asogotenena amonuria oresoke na kubeka amanganaye arabu erio amokonye nere anyore omorembe kwa wamama wanapigana katika maboma. Kuna wasichana ambao wanadhulumiwa. Abana chinyarukamba rororo ima bako dhulumiwa katabwati na wenu umuntu bagukwanira. Leo hii nimekuja hapa kuhimiza kila mmoja. Kamura antikira ya masore. Ukiona kuna mtu ambaye anakufanyia dhuluma ambaye unataka serikali kusaidie, mama county niko tayari kwenda na kuripoti hayo yote. Na huyu mwenye atakuwa involved tutamtafuta na tutamshika. Omusike Jerusha nigo arekwaya kwana ajaiga sekenyoro kya Nyaimo ime ye ward ya esise bunge ya Borabu county ya Nyamira ekero kyomoyega bwo gwikirania amagenderero hase ekinyoro keiga abwase boigo atebire nonye numugaka oyobeire gagwetera kisegi kyegenka nigo boigo aramurwanirire amo nuria uratoke gagwikirania amabaya iga igetambukiro kerichiko ekiraimukiwe asare ama tukai nayo ko yabeka njuta geteko ya sabera una diora abeke ngano ko ategento getoko sabera una inchebano iga inaro nkura liando siesengotia abantu balia bakurwania bangina nyomba osomo ngino yo korwani musacho wese ngentoro tenga tari kwenyara buyaigo hata wewe tutakuta nonye naye ngo poligitore etutagete kilo montapa kila mmoja apate haki yake mahali popote hako ajue ya kwamba hako na haki ya kuishi nojo ndo pale okukagera nga ojo rororo kuchukwana tabura tio munwa bena takukwanira. Mimi kama mama county leo hii nimekuja kuhakikishia ya kwamba serikali ni tayari kurwana na inwesegi elinde kiro motie otoke obata era omwerio ye niho Jerusha atebire kirenga kyaye ekenene no kwene kyakira oyomo na bwatu busibore bwokomenya buya erio ebeke asaronge yogokinia eyamate yaye abantu bamenye bari no marembe ali barasomya abana abantu bamenye no marembe ali baragenda no ikanisa bano kusasima elindo marembo beo ekero kora marembo tayi bange abantu bako kuna stress n'abantu bange rero bakule na stress kwanyora n'abantu bakute kigazi bakutika kigazi yabo kwanyorange sio linjera sengenta tesirwe. So hiyo mateso ndio tunakuja hapa ku campaign against. Mkiona kama kuna mtu hapa ndani wakora manganai mtuambie. Hinko reporter getembe kurwase kinyore keiga kya Nyaimo ekyo kegutoka imeye ward ya esise bunge ya Borabu county ya Nyamira Jeff Atgad Gisemba.
Tukaritase kaunti ya Nyamira mwancho murigaria ritukeriga nirikoria rengerio gochengera chisemi heriko ne kyokero mwaka sensemeyo igorikoria rero moigoyo one kiwase bungeria kitutu masavase kaunti ya Segati yabarai au bakorogwa muno mu governor bwe kaunti ya Nyamira Mheshimiwa Amos Nyaribo nigo bakwandira kuganya gukororo kwimiroberio yokobekwa heriko cyakwane kebunango sira bare chisemi ase chisukuru au mu governor nigateba umuroberio wokwane kebuna erungori ngorosi wera ase chisukuru cyokwane kya abana bari bagendrete chisemi cyabo nkonyora bale chinga gichinyororo kwegenderea nigera chiko bakonya barabugo kinya ebirengo bye chisemi buna gotumanyo muri kitopoli kap okara naso musangerekano yigaho baretamo abarokigwa abalimu nabigo nabarai kurwase chinsemo aho imeye county ya Nyamira kuchingira rituko lya amasomo eli county ya Nyamira bigetensemo kuchingira kero mwaka bunenchire ya mayo gusegeta chisukuru nabo igo nabalimu aho kobeko mukya. The Ministry of Education is implementing the development of schools infrastructure in Nyamira County project with the support of the Kuwait Fund for Arab Economic Development from the Republic of Kuwait. This project is benefiting 23 primary and 44 secondary schools through the establishment of new facilities such as classrooms, laboratories, dormitories, and ICT apps. This project is ongoing. Kukwanekerekyo mujumbe webunga ya kitutu masabo muske Clive Mbanigisairo nigalire iranga inseje kiganja gya CDF nachikonyara kobaga kogendera gusira chisemi asoko bwatoka jibasa na bwego koro isye birasi munenchira ya mojogo kinya masomo kurwase ebunga ya bigututu masaba eyure yemo yabo ime ye county ya Nyamira. Over the last 2 years, we have made significant investments from classrooms, ablution blocks, libraries, dormitories, security and others. This includes, but not limited to, 55 new classrooms, 66 classrooms renovated, 121 classrooms furnished with lockers and chairs, 30 six-door latrines. Asumu sangerekano yigabo igomo governor we county ya Nyamira muske Amos Nyaribo igalire iranga nazi kunyara kobago chakira etamwe gocha kubwatoka erongoli gocha sabana abe class kirija ECD nenchire ya moyo kurwose geto nabigo kunyara koba ako omwesabo ibuli abo bagende ko bakonyolenga jenene kubwatoka na monenchara. We have taken that step to feed all our 30,000 students with a cup of fortified uji every day. Boigo Nyaribo nigagende ko bagoteba buna igo aratunyera ko bakomenta ebiso waguchiase amasomo yechisukuru cy'obubundia eliyo kunyara ko baga komo yabana bange kwebundisa chikose chichiranyara ko bachiko bakonya samatuko alibosio. Make sure that the education continue improving as our county will continue building pre-unity classes every year, and also we have increased the funding for TVETs and the county polytechnics. Igingo ripoti rigataseni kia uwanjete kia gatembe kuriga imeye kaunti ya Nyamira inchego ngoro kwa Polycarp okara asomo igo yoyo boigo mwancho murigaria siasa nigo chenekiwa asigati yaba MCA be bunge kaunti ya Nyamira baroka nako gendera komo koboko oyo kabero mo speaker bwe bunge yo Mheshimiwa Enoch Okero yo nyatokoba gakurusiwa abisi asenchira yo gwako isiko negati yaba MCA asabona baruro kobole gochasa bana inchi nabo gati yabarai bane kibuna nkomo bwata syabare kiragenda tako gendera korigia obwene bwae aseke kambe mange kama temwate bati mulituka speaker na ile speaker yo tukambira assembly aliyo kurukano Okero mwana indosabira no Mheshimiwa wae karo roga amuwato koboko bataramu bali kama batana Mheshimiwa wetabu ato mwana mwabo koboko batarengere abantu tubona speaker bali katwa only one speaker oyore Okero to para ya to tamanga mwana manga to la speaker to gaeti supplementary ya kwa so na ile kwa ile count fiscal strategy paper elinde gavana Korias. Sasa sisi wale wengine ndio wapigana vita, lakini sisi tutasaidia gavana afanye wananchi kazi. Yeye ndio tuterenya Nyamira
because of the few people, individuals, batatilise ichoka, nebi bago, bakundi kumoja, bakundi kuitaba nkaito za assembly. Iluka wala kaleti kwa antemba ya tule, boga noto mea makombe, boeme, tutasimama imara na ukeo lungama. Tanto atema ukera ukora kama utomo seneta. To inchemo taino mano mtu. Siasa ya Nyamira yokero naye ubwatsi. Osegentengeka mocho inarelia abantu ngaiko irete ngombe gokamu ukalete bo. Amana ya siasa hii kwa elele kujina very short time. Kama shu. Amana ya wanagabena siasa kwa leo ukero kwa leo day Mangani kisegine kawaida si siasa. Ndio waheshimiwa wansi mbantete mheshimiwa wetu ukwa na Telecom mangana aliye siasa nama usano mwa aina tunawongo tayari tuko tayari kufanya kazi pamoja tusikinyo milele tu. Mwancho murigereria Mheshimiwa Isaac Mutuma huyo konyoromo konyi bo mugavana bwe county ya Meru igoritukuria Nyarako bakagotianigwa koirari bagario ko bo mugavana bwe county iyo maigaye kigambero kenene eiki yaeta konyarako bakegwanchirana no muroberio bukurusi wabisi koyokabero mugavana bwe county iyo Mheshimiwa Kawira Mwangaza amone bunge erie Senate Mutuma nigobona aririre gocha kubeke miroberio iyo iracheko keyaribereraria ge siasa na koene kiabuno bokoreri na magendro gochasa bananchi bichiko egwari baga rieri tangani. Explains the depth of relief every resident of Meru County feels today. From Keria in South Imenti to Kachuru in Igembe North. From Kaveri in Ibori to Ngongoaka in Tigania East. From Akachu in Igembe South to Keago in Imenti Central. Indeed, the whole county. This joy is remarkable. Ladies and gentlemen, I promise to keep this unity burning and hope for a better tomorrow for ourselves and the generations to come. I am aware that we face many challenges, and I'm here not to make grand promises, but to offer you something more. Servants. Mwancho murigeria tiga turagenda se studio ya kabira turanyora obasemia wagetembe toskara togorena korena toreno roboti rubiasara. Magaka ninjo, ninjo getembe, ninjo darome, mangana mas, bangina ninjo. Tiana maseto kai. Ngakio tiana kogenda aliwona kogenda paka korege kina kingo kora banje. Kogenda ali konda takerege inche ngoina bono okole kieke. Karaba ntumba kachiruro twali. Libaga ndoro twali yoyoko yeturakoroka muturi. Otulie ngabi oseneli ngo osenengi kiale oyimuturi ekaraye tuliri oyobono ndo korukuyo ngane omononti oya nonta muturi oyetura oyonde musioli akoyano oyo koyesiora ori otanga koyebeta akoruku musioli ori oyetura muturi engabi yata makuru yana bagakeroka yachikonyoro ori bono omononti nero koyekora pi oye korire piwane ngagiya goikaba inyoro limo tuliyo ye tuleti noro tikale to akale noro guchi ogakale osenguchi sune kamate osenga yakale mo inyore nga ya tuleti kukuru ankuru asegete kabyo kabaka mutige moekuri oyonde moekenam bono oyonde nero oyo bono oyo nganero oyo nonta oye kora rende bono oyo kano go chale koru kumonyorwa monyoru no mase kai igabono kintu no twachera gochanga ki abono to bagutiana maseta utiana go ryoji go seta to tiana masetoka osetoka ndiyo koira na gwakorire gintu gete nego tege kubona akori mamu ara minto banda kuna gweto kirege ntege kekyo kinangeri kongo kono tiana masetoka go koira na gwakorire ngana Magaka ninjo getembe, ninjo darome, mangana mas, bangina ninjo.
Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati ande umsialia utagete showroom yeto nigo ere engale iyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cyo tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwate Dumrang ayuare aye chigage emerongetato asa mabati ali aye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na Green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukwenya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochkunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Ouru Superstores yego toka se nyumba ya Ouru Complex imeyumucho yigo busongo eywerangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Mancho murigeria karibu sana asense mega ye biasara tunyakaba tokorigeria murikitone St Makori niga nyarikoba ga kumurikire company heriyo yoko na chinguru chomo West ya Kenya Power se yoboraibwae umo managing director Sirol onyarikoba kago kwandra howa efaida iyo company nyarikoba ge kobeka andebona sa kwandre ne kolegio comment kana kwa bateja asebona gendere gotabe company niga iragendere kobeka emeroberio yoko kinyo bokoribwae akone kene chiko ene kya efaida gochiase amatukare bosia sobonge Gitambukiro gi company ko baga chinguru chestima imeyense Kenya Power ochaka kolikie faida sobokoreri bwaye nigo giasigiture no komenta kumuborobo bateja bae aiga haimeyense ya Kenya omo CEO bwe company yo Joseph Sirol otebire gitambukiro gi company yo comment birengo bwe bokoreri bwaye sensemo yo kobaga estima nigo keirire faida yo yaligetiwo mwaka oita mo engineer Sirol oeresire buna igoro yo comment omubarobo bateja Kenya Power ya mentire birengo byebyo kubaga chinguru chestima gikiabairire guikira asibale bono to exclude anybody, but by virtue of the network being so expansive, because you'll agree with me that really if you look at where our connectivity was a few years ago vis-a-vis where we are right now as a nation, indeed at almost 80% penetration level, that is one of the highest in Africa.
Bengi nene yense the World Bank inse omurubuli bobolemi National Agricultural Value Development Project yachakire omurubuli omuye bwa maigere yerigesa sense moyo tukiba mawa alia Kandara eme county ya Murang'a. Omurubuli oyo nigo olengeta kurwa maigere ya sabalemi igoro yinchera yo gusamura maua koyalinda eleko irege kegetambe atarasarika. The recent past or before then, when the research was being done, one of the program that was not taken into was the research and the post-harvest program, because people were concentrating on producing high yield. One of the interventions that we have come up with is adapting the zero energy cooling unit. With the horticultural produce is actually their perishability. These are produce you cannot keep for long unless you preserve them, either put them in a cold room or you transform them to other products. Currently, from statistics we have, post-harvest losses ranges from around 30 to 40%, meaning out of all what is harvested, 20 to 30% would go to waste. Okolera abonchereria abamakadamia na bwegochi company chiko ya Royce Meyense barurugo kulira kubwatikana negetambukero gieserekanga likolia komende gikakie getango yokone makadamia gesirogo chensiko yense nagoteba nigokera Jacobo gwako kona sekte yegendrete guetiro bokongwase bono egitangi kyo kolengana no muwaziri bobolemi Mutahi Kagwe nigokerengete kulinde sekte iyo ebaligete mirimo abasaye gwetani chirwe 20 aiga Meyense okomanya bunase bono abalimi nabo gabaroisi nigo bagacheta makadamia y'echilingi ebillion ya munuguta ibere ayaganyete egetange gigotuguterwa romotinyo kana bo mwokoyo ekebogo gyasukiwe motu asegeka kyomotinyo ndelio achake kondigwa. Naonekana waziwazi ati serikali haina maana na ngadamia hata haijali mkulima wa makadamia. Ni kwa sababu hii mambo ya value addition ndio tunataka sana. Kwa sababu siku ingine tunasikianga hata tunanunuliwa makadamia na 200, 150. Sasa ni 70 shillings. Ile wakati ni wa China wananunua makadamia, sasa tunapata pesa, lakini wakati broker wanaingia, sasa tunashindwa, serikali itatufanyia nini? Section 43 of the AFA Act 2013 prohibits export of raw macadamia among other agricultural products except with the written authority of the Cabinet Secretary. And in this case, as a Cabinet Secretary, I see no... Olipotelia Aikionga Innocent Makuri. Mwanjumu rigeria se horoboturo ruaye Innocent Makori no togikira mwere bwa mese kionga chinsa inye asobot kobega kwa kirambya bona sogo sangana intwe korotoga chagete oikira boni gatoko kogandro botukobya na boigo gendre gutwara oborigerio bya bwemeroberia gendrete ya Getembe TV nchenkoro kwa Clinton Olson Makori nero nkonya kurwa sensemo yomuno bwemanyerero na boigo Kevin Ongeri nero ne kiabuna chibicha na merogingo ja chira senchirengia kurwa se studio ya Kabere tomera nanda sembeo Yasaye Kawanja. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo iyo korose chirangi Meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomanya segeka ngo kwanira chirangi echo boigo chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na boigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri guririke iriya gatigati bwekariguri iri abantabatinu boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuraganye bwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yenyora bwikirano tutarire rero eri bwenyorere abamanyi na boigo
muno elekenga enyumba yao use asomanyete use chireche biasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints edukenyega ya Uhuru Superstores yegotoka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangane duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Uhuru na bwata.